Bo bienestar ta nos prioridat. Esaki ta djis pa bo sa. Bo mes a kaba. Shete ora bati. Dios ta ora pa ami ku bo, anto un saludo pa pa bo di unda parti ku bo ta sintonisando nos, sea ta via di nos Planta Nashonal Tele Curaçao, RTV shete, Radio Adventista Boneiru, mira aki, òf nos plataforma sosial, un abrasote grandi, grandi, grandi pa bo. Danki pa sintonisá. Pasobra al fin al kabo ta pa abo nos ta hasi esaki, nos tin goso den kontribuí den kalidat di bida. Esaki ta djis pa bo sa. E tema ku nos ta ban trata awe ta étika. Bo sa kiko ta laf ora ku bo ta haña hendenan ta komportá un sierto forma ku bo ta verwagt nan mester komportá optimal, pero al fin al kabo nan no ta hasié. Foral ora di telefòn, mira ki nan un yamada no ta importá unda nan ta, mira ki ta haló, mira ki macha duru mes. Òf bo tin abo ke sintanan òf e komportashonnan ku segun bo ta oke, pero no ta oke. Dus kiko ta étika? Esaki nos ta ban trata awe. I tambe nos ke gradisí nos sponsornan pa hasi e programa aki posibel ku ainda nos por ta den aire kontribuiendo ku bo ku informashonnan ku ta duna kalidat di bida. Dus danki na nos sponsornan ku ta hasi esaki posibel. I nos ta bai mesora den nos vèrs. Bo nos ta haña esaki den Juan kapítulo dies, versíkulo nuebe, lesando for di e vershon Beibel Santu. I e ta bisa, Ami ta e porta. Si un hende drenta dor di mi, e lo ta salbá, i lo drenta i sali i haña yerba bèrdè. Bo a skucha e kos aki? Aki Dios ta bisa bo ku ta E ta e porta i E ke pa bo ta salbá. Hesus a duna su bida na krus pa bo tin kalidat di bida aki na tera. E no a duna su bida na krus pa bo tin un bida di sufrimentu. Sufrimentu ta konsekuensia di piká. Anto Dios ke pa bo biba i disfrutá di e frutanan di e liberashon ku El a duna bo na krus. Ke men disfrutá di bo salbashon i stòp di keda preokupá pa ku e situashon, haña strès, doló, mira aki, koke ta sigui bai un kaminda ku e no mester bai daña tur bo kalidat di bida. Pues, konfia den Señor, enkomendá e situashon na Señor, pasobra bo ta muchu bendishoná Pa bo ta di stress. Nos ta bai un korte komersial, nos ta bek un djis djis pa bo sa. Zero Below Curaçao, situá na Hugenholtzweg schuin tegenover di entrada di Acoya Resort. For di ice cream rolls di bo sabor favorito te kesun mas auténtiko. Bin saboreá nos bubble waffle òf Watchers ice cream. Tambe nos por kombertí bo evento den un eksperensha úniko ku live ice cream rolls making òf bo por organis'é serka nos. Tuma kontakto ku nos na seis ocho shete, dies kuarenta i shete. Zero Below, Taste Happiness. Ma e un pregunta no, dikon ta awor mai disdi di hasi moveshon? Rosana, despues ku mi a mira nos team di Blue Wave riba tereno, mi a disidí ku mi tambe tin ku kuminsá move. Ta ki wòrdu ta ri? Mi ke men, pa bo ta move no, bo tin kome bon i salú. Pero ta p'esei mi ta bai Mangusá, kumpra mi bon kosnan di laman fresku, mi bon perdura, mi fruta di kalidat, ya mi ta keda bintikuater shete den kondishon. Abo hola yo. No, no, ami si, ami ta gusta mi bailamentu, anto p'esei mi ta kumpra mi bon karni den kampion mundial, Mangusá. Anto ya, i nan mi ta haña mi suplemento tambe pa tene mi kondishon stabil. Bo mende? Bon, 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 bon. Bon, ami ora mi ta den Mangusá, mi kondishon ta bisa mi ke men ku nos ta un kampeon mundial. Oh, Wati, bo tin un vishon ei. Klaro no bai. Wati, mi dushi! Ban Mangusá! Ey! Ey! Ey, tio! Ta kua esei? Esei no ta un di esnan ku tin bon kondishon. the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. Pa mira e bunita kashinan aki ku tin spesialmente pa bo baño aki na Everyday Furniture, ami ta kere ku un di e kashinan aki ku ta bira tambe spil lo lusi espektakular den abo su baño. Pochinan di wc ku bo ta haña aki na Everyday Furniture tin diferente koló, esnan mas haltu, esnan mas abou, diferente estilo, tur super chic. Kiko ta Étika. Mira aki, étika eigenlijk tin diferente faseta. Pero awe nos enfoke ta étika i e komportashon ku étika. Bo sa kiko ta laf ora ku bo ta pará den banko, anto telefòn ring, anto bo ta yama bo kende ta bisa asina aki, Haló! Ah, si, si, ey, pero bo sa mi ta den banco, si, berdad, ey, pero wara, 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 mi ta bel bo, mira aki, ey, e ta papia na su telefon, mira aki, na grandi asina, ey, aunke na banco no ta facil pa usa telefon, pero tin ora nan ta kue tog, bo ta comprende, despues bo waker tin ku bisa nan do otro ko, of por ta laga e ta den banco of na un luga ketu, bo ta haña bo ke kos ta sosode, of bo ta haña bo na un luga otro. E hende a haña un, el a disidí ke ta entretené su mes un ratu ku su telefòn. Anto awor e ta sende su telefòn, e ta wak su telefòn asina aki, mira ki e ta enjoy di su video, ku mira ki mus, muzik grandi grandi di su video. E ta hari, ta enjoy, awor tur hende rondó di dje tin ku soport'é. Anto nan por bisa nada tampoko no, pasobra si no, Bo ta waya mirada of bo ta bo ta haña chu. Bo sa kon e chu ta tur bo ta haña, pero eigenlijk tur esaki ta parti di etica, asina bo sigui duna diferente ehempel. Dus eigenlijk esei nos ta por trata awe, etica y su comportacion. No ta kos ku bo ta tende hopi di dje, i ta mester djis pa bo sa nos ta trat'é, pasobra e ta esensial. Anto e invitado ku nos tin pa ku e tema aki ta un señora masha pertinent sintá huntu ku mi aki. Ora ku bo wak e, lo bo mira ta ken e ta i bo ta bisa, e señora e edat ei e tin, pero ya, E tin hopi tempu den e e parti di etica y su comportacion, pues laga mi introduci'e kende ta señora Evelyn Ignecia. Señora Ignecia, Evelyn, danki pa ta cu nos den nos programa Djis pa bo sa. Sí, ta un placer pa mi pa a acepta bo invitacion pa ta den e programa. Yes. Mi a haña ta hopi bon ora cu bo a bin cu e topico pasobra Ya, nos tin ku papia over di dje. Sí. Sí. No ta un kos ku hopi ta papia di dje, pero e ta esensial. Sigur sigur e ta esensial pa motibu ku étika ta duna bo maneranan pa bo atendé ku bo mes i ku hende rondó di bo. E ta algu masha masha esensial mes i ku e ta determiná bo personalidat. Wow! Wow. Asina. Ma gusta e pidi, e ta determiná bo personalidat. Ke men un ta asuntu ki mi tin kunes ku otro, pasobra bo manera di komportá ta bisa ken bo ta. Sea ku bo ke o no, ta asina e kos i ta. Pero promé ku nos bai den e tema, Evelyn, nos a bisa ku ora, promé ku nos a kuminsá e programa, señor Ignacio a bisa bo ta mas kómodo ku Yama Evelyn. mi na mi nomber gewoon Evelyn, sí. Dus nos ta sigui ku Evelyn. E yori Evelyn, promé ku nos kontinuá ku e tema, ken ta Evelyn Ignesia? Bon, Evelyn Ignesia ta un señora di 74 aña. 74 aña? 74 aña. Bo no ta parse? Ya. Hunto ku Dios mi ta ku 74 aña. I mira ki wak e bon. Ha? Wak e bon. Bo ta mira ke ta parse 74 aña. I ora ku ama sa e koke ama keda mi no por kere. Ami sa kaba di bira grandi ta asina aki. Ta asina aki. Sigur, sigur bo ta bira asina aki. No, bunita, ègt bunita. Dios bendishoná señora su beyesa paso Desisho mi por bisa awor aki. Masha masha danki, si. Mi haña hopi importante ku bo a invitá mi pa e tópiko, pasobra mi tin hopi dia ta bringa ku e tópiko aki pa motibu ku tin hende ku bo ta bisa nan di e tópiko pero nan no ta interesá. Nan ta interesá ke men di ku ta asina i laga bai mañana ta bai. Nan ta bira un relevansia den dje. No, pero nos no por biba asina. Kaminda bo por yuda pa elevá un hende, bo tin ku duna un man. Ya? I ami ta Mira ku bo kuminsá elevá ku mucha hóben, anto tiki tiki nos komunidat ta yega na e nivel ku e mester ta. Esei ami ta mir'é asina, anto mi ta duna mi granito kaminda por pa nos yega einan. Esaki m'a bin ta hasi pa años banda di mi profeshon di office manager, komo ku fo'i dieskuater aña Tabata tin tres seur ta biba den Cubaweg, kaminda mi tabata biba, anto mi tabata bai ku nan bai hasi trabou sosial, anto vandar ku mi a haña un sintimentu i mi a komprondé kiko bo tin ku hasi pa yuda hendenan elevá nan mes. Anto asina ki m'a sigui diferente estudionan pa mi ta na altura kon i Kiko bo mester fasilitá na hendenan pa elevá nan nan étika i nan modalesnan pa atendé ku otro? Anto te ku awor aki mi a hasi el'e pa muchanan di skolnan básiko, grupo ocho, Mas e pa diferente grupo di hende muhé, diferente aktividat ku tin en na lugá di nan hasi fiesta, nan ta pidi mi bin duna étika na e grupo ku nan tin. Wow. Wow. E ta importante bèrdat, pero mi ke bay bèk riba e ehèmpel ku Of ya, un ehèmpel lokual ku Evelyn a menshoná, for di ku dieskuater aña Evelyn tabata bai ku e seurnan pa duna kuminda na hende pober, dus eigenlijk laga nos a bisa, kuantu aña ama Evelyn a bisa? 74. 74. Ke men Evelyn tin un trayektoria di 60 aña den e parti di étika aki na Modi Papia, no? Sí, sigur sigur den e parti sosial i étika pa bo yuda elevá hende. Sí. No ta tur be e ta logra sí, pasobra no ta tur hende ke bai mei ku bo, pero bo ta haña mayoria di e hendenan, nan sí ke elevá nan mes. Anto einan mi ta sinti mi hopi satisfecho di por pasa e kurso i parsi e sabiduria ku mi tin di étika na e grupo di hendenan. Esei ta un kos mi ta sinti mi hopi satisfecho kuné. Ya, anto mi ta keda mi yo nos ban mesora den nos pregunta paso tantu experiencia asina aki y yo di kiko nos por comprende ta etica? Kiko ta etica? Etica ta maneranan, nos ta bisa modalesnan ku un hende mester tin mará na su Mará na su sistema di bida i na kultura di bo pais. Por ehèmpel, ántes naña bo ta haña ku Hendenan ta topa otro riba kaya, nan ta kuminda otro. Si nan no kuminda mes, nan ta kuminda ku kabes. Awor ki tur hende ta pasa banda e otro sin sa mes ku nan ta banda e hende, sin duna niun tiki rèspèt na hende, gewoon pasa bai. Mi tabata tin tambe un kòmbersashon ku un grupo di mucha ku a bisa mi ku ora nan lanta meinta ta lanta nan ta lanta baña bisti nan paña, nan ta ni bisa nan mama ku nan tata bon dia. Mòru, mañana nos a kustumá hasi. Anto mi ta bisa nan ku asina ki sí no. Pero señora, mama tampoko no ta bisa nos bon dia. Anto ei bo ta mira ku bo tin ku kuminsá un tiki mas altu ainda ku ta na e mayornan. Dus esei ta ta un kos masha ferfelu mes. Ta tin un òf dos sí ku mama ta bisa bon dia, pero mayoria Ta manera palunan ta lanta banda di otro, lanta bai baña, bisti paña, sali un pa trabou, un pa skol. E no ta bai. No. Asina si no. Asina si no. Por ehèmpel, bo ta haña ku un señora ta bisa bo ku e ta kome su kuminda, anto e ta kome su kuminda kaminda e haña ta bon. Ke men di sea riba kama òf abou. Mi ta bisa nos kustumber ta ku nos ta sinta kome na mesa. Anto e ta puntra, pero ta kome bo tin ku kome? Mi ta bisa si, bo tin ku kome, pero bo tin ku kome ku étika anto ku modales. Anto e ta keda pensa, esaki ta kos ku a pasa. Keda pensa pensa. Despues e ta bisa, Sí, boso tin rason, ta asina e mester ta. Ta un kachó ta bai sinta kome abou. E ehèmpel ei el a duna mi. Mi di kuné, Sí, akinan nos ta kome na mesa huntu ku nos yunan. Pero bo tin ku tene kuenta tambe ku nos hendenan tambe a kuminsá degenerá ei banda. Ta tiki tiki e ta bin bèk. Esei ta un ehèmpel ku mi por duna bo ku kon e señora a komprondé ku e tin ku sinta kome na mesa. Asina ei. Pero awor si bo ta gusta kome den sofá dilanti televishon òf no, por ta bo ta sinta kómodo ku bo kuminda den bo sofá ta wak bo televishon. Mi ta comprende bo, mi ta comprende bo, pero e no ta etica si. Ta p'esey tin mesa di comedor. Ta pa nos come na dje. Awel, sigui conta nos, mira aki. Ta p'esey tin mesa di comedor. Otro cos mas cu stranheronan ta haci, e muchanan ta bisa bo, Si wc ta okupá, nan ta bai uriná gewoon pafó. Ta bisa nan no, pero esei ta e parti di higiena, pero tampoko ta nos kultura, nos ta uriná den wc. Pero señora, e ta bai ku tera. No, e no ta bai ku tera. Bo ta bezig ta hasi kos ahigiéniko. Kermen, ora ku nos hende hòmbernan, ò no, nan nan den pura wak, nos hende muhé no ta fásil pa nos disidí ku nos ta bai hasié pafó. Esei ta mas kla ku di dia, kermen nos si ta mantené nan étika. Korekto. Pero bo ta yama ku e hende hòmbernan a haña nan a haña nan mes den un purá, nan tin e fasilidat ku nos no tin. Fout. E ta fout, Renisa. No, e ta fout. Riba kaya nos no ta uriná, nos ta buska un wc bai den dje. Esei ta spesial pa e hende hòmbernan. Pero nos hendenan, nos hende hòmbernan tambe mester sa ku no mag uriná riba kaya. Bo tin ku uriná den un toilet. Esei ta falta, ègt falta di étika. I e ta ahigiéniko tambe. Dos kos pareu esei ta. Esei ta un otro voorbeeld mas. Bo tin un otro ehèmpel mas, ta ora ku hende bai entiero. Bo bai entiero aworakí, bo tin ku drenta, bo tin ku kuminda hende masha bunita mes. Bo sa ku tin hende ku no sa kiko nan tin ku bisa un hende ora nan bai entiero, no? Bèrdat. Ta ki nan tin ku bisa. Bo sa, bo sa Evelyn, ta kòrda ta un temporada ku mi mes tampoko no ta sa. Mi ta puntra ta kiko tin ku bisa atrobe, pero e ta kos pa sa. Sí. Awor aki mi a siña, pero mi tampoko no ta sa konta nos. No, na un entiero ora bo yega, Bo tin ku duna hende kondolensia. Bo ta duna e kondolensia, tin hende ta duna otro forsa tambe. Ta dos kos ku bo ta hasi, pero e hendenan djawor aki ta yega duna man gewoon apenas nan ta duna man, pasobra ya nos tin ku wak e temporada di covid ku esei tambe a bai un tiki, pero awor aki el a bin bèk, no? Esei ta un kos ku nos tin ku siña hasi tambe, esei ta gewoon etika di nos kultura. Bo tin ku duna un hende konta. Tin hende ta paga tino kiko bo ta bisa nan. Anto nan ta bisa bo tambe pa bo bin, pa bo no bisa nan òf kuminda nan kon ku ta, no bin. Nan ta bisa bo. Anto esei tambe nos hendenan ku ta entregá den nos tampoko no sa di dje. Ora ku tin e lès di etiketa ku bo splika nan esei, nan ta komprondé, oh, Oh, ta asina e mester bai. Comprende? Esei ta entiero. I tambe mi no sa con abo ta mir'é, pero ami ta mir'é ta falta di etica si bo ta bai entiero cu slof na bo pia, bo ta bai entiero cu un paña no adecua cu ora bo buk duna condolencia, bo buk malu den cara di hende, bo ta hari Renisha ta asina e ta, sinta bo wak. Dus tambe ta kos ku nos tin ku paga tini di nos na pa nos hasi. Esei no ta nos sistema aki na Kòrsou. Ta wor el a bai fo'i man. Un hende ta lasta un slòf shakròk shakròk yega pa bai kuminda hende. Ta falta di rèspèt. Falta di respet. Pero ya, e pensamentu ta, ta kondolensia bo tin ku dun'é. Kiko mi slof tin ke ber ku duna bo Sigur e tin kondolensia? ke ber. Nos no a, nos, nos kultura no ta asina. E ta bayendo for di man. Bayendo for di man. Awor kiko tin ku hasi, kiko tin ku hasi, por ehèmpel, ora ku e hende por ta, e ta sinta einan, e ta den su doló, Den kaso di entiero, e mes no ta kla pa saka man mes. Dus e ta sintá einan, e ta kontentu ku bo a bini, pero na e momento ki e ke duna man pasobra por tempu ke kohe na entiero òf no, nan ta sintá apenas nan ke saka e man, tin ku ta saka man i tin no. Anto dikon tin ku handle den un kaso asina Bo ta aki? dis Teke hende na su skouder ku bo ta kumind'é. Pasobra tin be e no sa mes, den su doló, e no sa mes. E no sa mes. Esei ta pa ku entiero. I, i, i bo ta mira tambe antes, bon, awor aki bo ta wak e, e, e klimaat, no? Ku hendenan ta bisti gewoon kamisa, hende hòmbernan. Ku kèts kana bai morto. Antes nan e ta ku kiko hende hòmber tabata bai entiero. Bon, mi kòrda tempu mi tata nan kita sapatu. Sapatu bon limpiá, lombrá lombrá. Anto e paña? Pretu. Anto flus. Korekto. Ta un kos ku a bai atras. Nos no mester bisa wèl ta moda. No, nos mester keda ku nos liña Gewoon netjes. Ke men flus ku kèts ta falta di étika? Dependé kon bo bisti e kèts. Pero kèts pa entiero si. Pakiko? Ata bo ta bai trabou ku bo sapatu? Bai entiero tambe ku bo sapatu no. N tin mester di bai ku kèts. Esei ta un, laga nos bisa, ta un, bo ta rebahá E asuntu di entiero, anto bo ta rebahá bo mes tambe. Por ta nan no ta mir'é asina, pero ta asina e ta. Nos ta bai un korte komersial. E hopi ta interesante, nos ta bai un korte komersial. Ora ku nos bini bèk for di e korte komersial, ayuda lo mi ke papia tambe en kuanto e kon ta komportá na entiero. Pasobra ya ku Iverly a menshoná e pida aki, aparte tin e vestuario. Tin e kon komportá tambe ora ku bo yega entiero. Esei Korekto. tambe ta hunga un Sigur, ròl. sigur. Esei tambe ta hunga un ròl. Dus nos ta ban un korte komersial kaba nos ta kontinuá i promé ku e korte komersial mi ke rekordá bo esaki si bo ke tin un kabei den style bo tin ku bai Naturals of Curaçao. Bo ta mira e kabei ku nos tin aki e modèl laat mi djis bira pa bo por mira e modèl ku nos tin. E modèl aki esaki ta un modèl bo sa ku diferente dibuho den dje. Ku aya nèt nos Curaçao ta hasi pa bo ta hasi ki bo tin ku punta pa mili, klaro tin diferente otronan tambe ku ta hasi esaki i si bo ke produkto natural bo ke kuido di bo kabei natural tur loke ku bo ke hasi ku bo kabei natural nèt nos Curaçao ta hasi esaki aki den pantaya bo mira e orarionan ku nan ta habri tuma bon anotashon di esaki bishita nan wèpsait pa bo por haña nan produktonan ful natural ku ta duna kuido na bo kabei i pa bo traha bo afsprak. Pasobra bo mester pa cuida y enhance di bo cabello natural, bo tin cu bay Naturals of Curaçao. Nos ta baha un corte y nos ta bek un chis chis pa bo sa! Bo a yega di pensa ku e solushon pa hopi di bo problemanan ta na bo alkanse? Servisio di Edukashon Hogar i Salú ta presentá Mente Positivo, un guia práktiko pa siña biba mihó. Un obra di e profesor Julian Melgoza, dòkter den sikologia i dekano di e Fakultat di Edukashon i Sikologia di e Universidat di Walla Walla na Estados Unidos. Mente Positivo ta ofresé e hèrmèntnan pa enfrentá situashonnan di desafio, kombatí insomnio, superá e fobianan, vensé ansiedat, kontrolá depreshon, dominá inseguridat i prevení strès. Tambe superá eksperensianan traumátiko. Mente Positivo ta un manual práktiko ku ta train bo pa pensa positivo, yudando pa subi bo estima propio, desaroyando bo personalidat, evitando rabia i agresividat, superando timides. E buki tin indikashonnan pa manehá e doló físiko, saka lo máksimo di bo memoria, superá yalusí, vense envidia i enfrentá atversidatnan di e mundu di awe. Mente Positivo ta inkluí tèstnan ku ta ofresé bo un programa mas amplio di bo mes persona pa bo tuma mihó desishonnan den bo bida. Un buki ku un katalòg grandi di situashonnan konfliktivo ku tur hende sa pasa den. Un obra ku téknikanan di ayudo propio, enfokenan sikoterapéutiko, tratamentu i remedinan natural kuidadosamente supervisá pa Dòkter Melgoza. Mente Positivo, un obra ku ta kontené un índise alfabétiko práktiko, ilustrashonnan atraktivo i ehersisionan di outoevaluashon. Pa mas informashon, komuniká ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon Hogar i Salú awor. I awe, un biaha mas, nos ta kla pa mustra bo tur e kosnan bunita ku tin aki na Everyday Furniture. Bo ta buskando algu duradero pa bo pone riba bo aanrecht di kushina? Mi ke rekomendá bo Quax. Esaki ta Quax ku bo ta haña optenibel aki na Everyday Furniture. Diferente koló! Bo ta haña di e kwaks aki anto mi tin ku bisa bo e ta keda masha bunita riba bo aanrecht di kushina òf tambe si bo ke bai traha un bar na bo kas òf na bo restaurant mi ta rekomendá bo kwaks. Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. Zero Below Curaçao, situá na Hugenholtzweg schuin tegenover di entrada di Acoya Resort. For di ice cream rolls di bo sabor favorito te ku esun mas auténtiko. Bin saboreá nos bubble waffle òf wachos ice cream. Tambe nos por kombertí bo evento den un eksperensha úniko ku live ice cream rolls making òf bo por organis'é serka nos. Tuma kontakto ku nos na 687 1047. Zero Below, Taste Happiness. Mai, un pregunta no. Dikon ta awor mai disdi di hasi moveshon? Rosana, despues ku mi a mira nos team di Blue Wave riba tereno, m'a disidí ku mi tambe tin ku kuminsá move. Ta kiwa di ta ri? Mi ke men, pa bo ta move no, bo tin kome bon i salú. Pero ta p'esei mi ta bai Mangusá, kumpra mi bon kosnan di laman fresku, mi bon perdura, Mi fruta di calidad ya mi ta keda binticuater shete den condicion. Abo hola yo. No no ami si ami ta gusta mi bailamento anto p'esei mi ta cumpra mi bon carni de campeon mundial mangusa anto ya aina mi ta haña mi suplemento tambe pa tene mi condicion stabil bo mende. Bon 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 ami ora mi ta den mangusa mi condicion ta bisa mi ke men cu nos ta un campeon mundial. Oh wati bo tin un vision ey. Claro no bai. Woti mi dushi! Ban mangusa! Ey! Ey! Ey Dio! Ta kua esey? Esey no ta un di esnan ku tin bon kondishon. Hey dama bo ta buscando un hende pa duna bo un makiyahe ku ta enhalsá e beyesa di bo kara, dus un makiyahe simpel ku no ta kambia e naturalidat di bo kara no, pero e ta enhalsá esaki, kaminda bo ta ya bo no tin ku kai den strès pa yega lat den aktividat, bo tin ku bai seka Fayola. Aki den pantaya bo ta mira su number di telefòn, bèl, app, Tra bo afspraak paso Fayola t'ei pa duna bo e makiyahe ku abo ta deseá. Anto mes un bunita ku bo kara ta keda den spil, bo pòtmòni tambe ta keda huntu kuné. Anto no importá unda bo ta na Kòrsou, banda riba, banda abou, banda meimei, unda ku bo ta, Fayola t'ei pa duna bo e makiyahe ku abo ta deseá. I nos ta kontinuá ku nos tema tokante di étika. Sí. Promé ku e korte komersial nos a papia un poko enkuanto kiko ta étika, a duna diferente ehèmpelnan tokante di étika. Anto mi ta kòrda señora Evelyn a duna un ehèmpel tokante di entiero. Kon bo ta bisti ora di bai entiero, e vestuario di entiero. Uhu, uhu. I kiko bo ta bisa na entiero? Enton nos a laga e pregunta atras enkuanto di anterior ei, kon e komportashon ta? Bon, e komportashon eigenlijk mester ta un komportashon serio. Bo ta haña ku hopi hende ta bai entiero, pa nan ta manera ta un happy hour nan a bai no, sinta kombersá, papia, hari, siendo ku e hende ku bo a bai pa kondoler tin tristesa. E entiero eigenlijk ta un, bo ta konvibí ku un hende, dus bo no por bai. Sinta ta manera ta na un happy hour bo ta. I bo no por bisti tampoko mi a ta happy hour bo ta bai. Esei tambe ta un kos ku nos tin ku tene kuenta kuné. E ta e ta un kos ku nos kultura no tabata asina. Bo tin ku bai bisti choká, paña pretu pretu, etsetera etsetera. Pero mi ke men di un tiki moderá si, no manera ta happy hour bo ta bai. Kasi meramente bo por bek, kasa kasi meramente bo por sinta riba un stul, No, nos nos no ta bai entiero asina. El a bai for di man, nos tin ku bin bèk na nos standaardenan ku nos tabata tin. Sigur sigur. Anto mi ta mira tambe ku tin hende ta bai entiero yega duna man, bo por yega duna man pasobra ta e orario ei bo tin, Sí, anto bo ta bai. Pero tin hende ta keda sinta, Kere mi, m'a mira hende saka pan, saka feitas sinta kome na entiero. M'a mira, mi mira ku mi mes wowonan. Anto pakiko? Mi ta bisa ku tur hende ta hasié, pero mayoria hende ta bini ku nan pan sinta kome einanan. Te na ora bo ta kome mes no, sali for di sala bai pafó. No mester ta eidenan, e ta falta di rèspèt pa e entiero. Ta falta di rèspèt. Awor, mi ke bin riba e komementu. Si. Por por ehèmpel, si bo ta sintá na banko, Aha, si. oke? Un ratu bo tin ku para warda pasobra rei ta largu. Bo por si bo por disidí ku bo ta sinta saka bo pan sinta kome den banko? Ya pa bo mes e no ta bon, e no ta un bo ta un realse pa bo saka bo pan kome den rei kaminda tin mas hende. Bo ta apartá bo mes un ratu. Nos mester siña ku nos ta Nos ta shit no. Bo no bo bo como ta saca un pan come den rey? No. Sali hala un banda bo por bisa hasta e hende cu ta den rey mi ta aparta un rato pa mi bay come. E ta warda bo lugar pa bo. No e no ta bon. No e e no ta un un bista agradabel. E no ta un bista di etica pa bo ta haci el'e. E no ta bon. E no ta bon. I nan ta siña bo tambe den mi bukinan ku mi ta haña ku esei no ta un manera pa bo hasi. Nan ta siña bo e. Nan ta siña bo e. Meskos tambe laga nos bisa bo ta den un sala na hospital en espera. No bo saka kos kome dilanti hende asina, apartá bo mes un ratu. Ta p'esei tur hospital tin un un kantina, bo ta bai bay kome un ratu, bin bèk. E ta e ta falta di étika, hopi kos ku nos ta hasi ta falta di étika. Anto bo ta bisa e hendenan e kos ei nan no ta kere bo den promé instansia, pero ora bo keda papia bisa nan Si ta otro hende saka kuminda kome ban di bo, kon bo ta sinti bo? E ora nan ta ah, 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 nan ta bin komprondé. Tur e kos ta kon bo ta bisa e hende e loke ku bo ke bis'é pa e komprondé ku e no ta den un stramin di etika e loke ke ta hasi. Ta e manera pa bo breng over, ku nos ta bisa pa bo Trese dilanti. trese dilanti, splika e hende ku loke ke ta hasi no ta bon, esei ta e kos ku ta konta. Rereis ta pasá otro kos tambe ku mi ke papia over di dje, nos ta papia un tiki over di dje na entiero ta e bistimentu. Esei tambe ta loke ku mi ta duna e hendenan ku sa Splika nan tambe ku un hende ku un kurpa korpulento no por bisti un paña pertá pertá. Bo no ta un soseshi. Esei mi ta splika nan. Ok, wara, wara, wara. Señora Evelyn, prome ku señora kontinuá, ok, pero kiko ta korpulento, kurpa korpulento? Korpulento ta poko yen, no? Un hende poko yen. Fòrs. Fòrs. Anto e ta bisti un paña pèrtá pèrtá, e ta keda manera un susèshi. P'e p'e mes no ta bon, ni pa e hende ku ta wak e. Ya? E e hendenan ei mester siña òf hende mester siña nan òf nan mes tambe mester siña ku bo tin ku bisti paña ku ta pas ku bo kurpa. Bo komprendé? ku ta bisti paña ku bo kurpa ta keda agradabel pa wak. Ya. Bo ta haña otro hende tambe ta bisti, esaki tambe ta un punto ku a bin dilanti, Juffrouw ki koló karson bo tin ku bisti djabou bo tin ku bisti bou di un un karson blanku? Ta bisa nan, bo ta bisti e koló di bo kueru bou di un karson blanku. No hende mester sa ku bo tin un karson di koló manera kòrá, bèrdè bou di un karson blanku. Nos ta papia kos manera e ta. Nta, dikon bo ta pone hende keda wak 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 bo? Anto ami gusta pa hende wak mi. Anto e ora bo tin ku sa ku bo tin ku bisti un onderbroek, un kasonchi abou koló di bo kueru òf pretu. Si bo no ke pa hende keda wak. Esei tambe ta un pregunta ku ta bini kada be. Papiando riba e pida aki, bo ta haña cosa ki hopi bèrdat. Damanan ku ta bisti saya, shimis, bo ta mira unda e kasonchi bou ta kuminsá i bo ta mira unda e ta kaba. Esei tambe ta parti étika esei ta? Korekto, e ta parti étika. E ta parti pa nan mes tambe, pasobra e hende hòmbernan, nan ta wak, het oog moet ook iets hebben. Pero nan ta nan ta stigmatisá bo tambe. Anto e kos ei no ta bon pa bo mes. Ora ku nos ta papia di étika, bo tin ku wak bo mes tambe. No pa hende, bo tin ku wak bo mes. So hende hòmber manera bo ta bisa Renisha, nan ta keda wak sigur sigur, pero e ora ei no ta algu bon pa e hende ku tine bistí. Esei rekomendabel ta bisti karson djabou ku ta bo koló, anto e ora ei ku nan no mester mira unda ta kuminsá i unda ta kaba. Korekto, korekto. Esei ta unu. Anto pa e hende hòmbernan, e mucha hòmbernan, mi tin di bisa hende grandi tambe, adulto, ta bisti karson ku bo ta mira nan djòki. Pakiko? Dat is ook niet ethisch, toch? Un ta, un ta etica. Bo ta bisti un karson, hende hòmber bo ta, bo ta basta hende grandi i e mucha yòngnan tambe, un tin pakiko ku tin ku mira bo djòki. Pa nan ta algu bon, pero great, pero dat is niet ethisch, e no ta etica. Nos tin ku wak esei, enton nan ta bistié bai misa kuné, bai tur kaminda ku ta kamindanan serio asini. No. Tampoko no ta étika. E no ta zona bon den nan orea, pero esei ta realidat. Ta falta étika. Esei ta realidat. Un otro kos mas ta e telefòn. Telefòn den públiko. Kaminda bo ta papia den públiko masha duru mes. No hende mester sa kiko bo kombersashon ku otro hende ta. I e otro hende ta tende bo, pasobra e telefòn tin su mikrofòn den dje. Esei nan ta hasi el bo tur kaminda, na entiero, den asta den misa. Tur sorte misa bo ta haña nan ta usa telefòn, papia duru, telefòn ta ring, nan ta kue telefòn tambe. Anto esei no ta bon. Nos tin ku sa ku den misa, den hospital, na entiero, bo no ta usa telefòn di e sistema ei. Telefòn bo ta us'é na lugá públiko, pero no kaminda tin aglomerashon di hende. E kos ei ta gewoon fout. Mi ta keda ta bon pa Evelyn splika e pidi pasobra ya telefòn awor ki ta emergensia si mi a sali bai un kaminda bai hospital mi tin mi yunan na kas mi tin mi famia na kas mi mester mi telefòn awor ta nèt e ora ei Mi un ko a pasa, nan a yama mi, wou mi ta den misa, mi ta den telefon, sorry, mi ta den misa of of mi ta den hospital, ta kon ta hasi keda sin kue, No, Evelyn? bo ta pone bo telefon na silent, anto bo ta aparta bo mes for di aglomerashon di hende, bai atende bo telefon, bin bek. Ya. E kos ei ta masha, masha, masha esensial. E no ta bon, e ta e ta stor otro hende ku bo den hospital bo ta haña bo ku hende malu. Den misa bo ta haña bo ku hende ku ta religiosamente bezig, bo ta stor e. Ya. Bo ta stor hende ora bo telefòn ta ora bo drenta den un lugá públiko, baha bo telefòn. Bah'é òf pag'é? Bah'é. Ok. Bah'é òf pon'é na trel. Pasobra ku bo mor'é na trel, bo mira ku un hende ta buska bo, bo ta lanta for e kaminda bo ta, bai apartá bo mes, atendé bo telefòn bin bèk. Pero no ku bo ta atendé kaminda tin hende. E kos ei ta kontra di étika, e ta. Totalmente fout. E ta laga mi kòrda un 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 kos ku mi a eksperensiá ku nos tabata den un kurso, anto e telefòn a ring, anto e persona ku e gewon, sí haló, sí no, i bo sa mi ta den un kurso aki, ah sí, no pero wak bisa aki kiko, i papia gewon miéntras nos ta den e kurso. Wak, bo ta mira, e kos ei no ta bon. El por a lanta, apartá su mes, Papia ku hende, masha bunita mes, bin bek na su luga. E no a stoor niun hende. Esei e ta esensial pero anto asina bo ta mira diferente, ya, kosnan ku e no ta para ketu riba dje ku tin ke ber ku etika. Dus bo ta ora bo pensa etika bo ta pensa den un otro angulo pero lokual ku señora Evelyn a splika aki e ta ku e un otro area. Sí, e tin diferente area. Bo tin area di etika ku eigenlijk asina e ta voorgeschreven, e ta e ta asina ei, bo tin ku hasi asina ei. Pero bo tin otro etika ku hende ta hasi kos ku bo por siña nan ku e por otro. Esei ta esensial di etika. Bo por siña un hende ku por otro, anto e kos ei ta na benefisio di e hende mes i di e hendenan ku ta rondó di dje. Anto Reniska un otro un kos mas, e sinta. E sinta. Suba dje e paña no ta un paña masha adekuá pa sierto kamindanan, nan ta sinta bo ta mira tur kos. Sí, anto e kurpa bo ta mira, anto bo ta mira e ondergoed tambe. No por tòg? No por. Esei tambe ta un kos ku ta siña hende. Bo ta sinta, bo ta bira bo pia di banda, di manera ku no hende no ta mira nada, òf bo ta krusa bo pia tambe di manera ku hende no ta mira nada. Si bo paña ta demasiado kòrtiku, promé ku bo sinta, hal'é abou. Ya, hal'é abou. E kos ei ta masha mahos mes. Anto otro kos mas Neriska, ta e drentamentu den outo. Si bo ta drenta den outo no bo ta drenta span pia asina aki no. Bo ya bo den purá infeliz. No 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 bo ta bo ta puta bo ta punta puta bo bo ta sinta promé ku bo pianan pafó Bira drenta kla. No, e manera ku e ta muchu ko. Òf no, e ku e ta manera muchu ko si. No, si bo sinta na bo bo habi bo porta e outo. Bo sinta asina aki, bo ta dis bira drenta. Awor si outo, awor si outo, pero si outo ta haltu awor Evelyn. E ta bai mesun kos. E ta bai mesun kos. Mi outo. Si outo ta haltu bo tin ku hisa pia pa bo drenta. No, bo ta kai sinta na porta di e outo, anto bo ta bira asina aki sinta na bo stuur. Ok. Purbe awe. Mi ta bay purbe. Awe ora bo ta drenta un konvoi of un bus? Konvoi of un bus bo tin ku konvoi bo bus bo ta stap drenta. Anto ora bo yega na bo stul kaminda bo tin ku sinta tambe bo ta sinta di banda bira asina aki. Fácil. Purbe. Masha fácil. Awor bo no tin ku mester di mustra tur loke ku bo tin. Sí tòg? M'a komprondé. M'a komprondé. Señor Evelyn, nos tin ku klausurá nos edishon djawe. Wow! E kos aki ta sumamente interesante. Anto awor ku señor Evelyn a menshoná esaki, den kaso ku bo na nishi grawa ta awo, si esei tambe bo ta ña bo kuné òf no, awor bo ta sintá den misa òf den e lugá, na nishi a grawa ta. Ta konta si ta falta i ete kasi bo a disidi ku bo ta bo sa bo ta manera limpi'é a mi No, sa. no, no, ta p'esei bo tin teshu. Ok. Bo ta kana ku lensu. Esun ku no tin lensu tin teshu den su tas. Bo ta saka bo teshu, bo ta hasi e kos ku bo tin ku hasi, bo ta lora bo teshu, hink'é den bo tas. Bo no ta pone bakteri pa nuende. Interesante. Evelyn, masha masha danki pa ta ku nos den nos programa djis pa bo sa nos tin clausura e edishon aki. Un hende ke por a mi puntra asina aki, Evelyn ta dunando kurso te nes momentonan aki ainda? Si, m'a kaba ku un par di december, m'a kaba ku un par di grupo di mucha, anto m'a tuma un rust. Pa tuma rust. Pero si un hende ke komuniká ku bo awor aki pa Evelyn duna mas tipsnan pasobra bon den un edishon nos no papia tur kos asina nos a ke nos a ke pida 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 di diferente kosnan pasobra ya bo ke konsientisá tambe e motibu lòs for di duna e tipsnan tambe ku nos a enfoká un poko riba dje. Nos na ki numero telefòn nan por komuniká ku Evelyn? Nan por komuniká na sinku uno dos, ocho kuater, seis shete. Sinku unu dos ocho kuater seis shete. Dus bo a skuch'é tuma anotashon dje number aki, bèl Evelyn, traha bo afsprak pa e por bini den. Ya, e event of ya e grupo ku bo ke pe duna esaki, pasobra mi ta mi ta haña esaki sumamente interesante. Dus no ni papia na momento ora ku hende ta bai aktividatnan sosial. No, nos un papia di mesa, kome na mesa, nos un papia nada di eseinan. Sí, ke men tur ta kai bou di etika. Ta mi ta kere lo tin gewoon hasi un di dos edishon pa nos por papia riba e parti aki. Of no? Of nos tin ku bèl Evelyn trae afsprak. Sí, nos ta wak, nos ta wak. Evelyn, un miyon di danki. Kiko ta bo ultimo palabra pa nos audiencia djawe? Mi ultimo palabra ta, Shonan, laga nos bai un tiki mas kouteloso ku otro, anto hasi uso di étika pa nos keda ku nos nivel haltu. Esei ami ta deseá, pa nos tin un pueblo gewoon étikamente haltu. Ya, ku rèspèt pa tur hende, anto kada un hende ku sa algu siña e otro hende. Asina nos ta haña un pueblo elevá. Yes. Ba skuch'é, asina nos ta haña un pueblo elevá. Ora ku Evelyn a bisa e parti di rèspèt awey, mi mente a bai mesora, mi no por keda sin menshon'é, ta e parti rèspèt pa nos liderazgo. Tambe. Respet pa nos liderazgo, paso awor aki berdad mi ta kere si tambe ta kai den etica, caminda awendia hende no tin ke ber cu niun rango, dus mi ta mesun pareu cu bo y por ta como hende nos tin e mesun balor berdad, pero e ta esencial cu bo tin cu respeta hende su posicion si. Si, Anto awendia ta gewoon manera bo ta sintié, ta asina bo ta papié, anto si bo tin e étika manera Evelyn ta menshoná aki, bo ta respetá bo lidernan den bo manera di komportá i papia si. Sigur sigur i andersom tambe lidernan tambe tin ku respetá abou. Anto ta dos kaminda e ta. E ta give and take. Give and take. Yes. Bas ku E rèspèt ta e kos ku eigenlijk ta hiba nos Aya. Respet. Bèrdat, respet ta hiba nos aya. Anto mi ke bisa bo, si bo ke tin un meubels, ha, pa bo kas, pa ki área ku bo tin mester di dje, pa bo kamber, pa bo kushina, pa bo kurá, ha, unda parti ku bo tin mester di meubels pa ku bo hogar, Everyday Furniture ta ofresé bo esaki. Bo ta mira aki, nos meubels di kurá ku nos tin aki, Everyday Furniture a sòru pa esaki. Nan tin kosnan apart, bunita, di bon kalidat. Bo mes tin ku pasa na Lindberghweg aya nèt schuin tegenover, e hanchi schuin tegenover aya na Fokkerweg. Aki den pantaya bo ta mira unda nan ta situá. Bai na Everyday Furniture, ta bisa nan bas kuch'e na di djis pa bo sa. Ha, ta bisa Lina, ey, hasi un konechi pa mi, pasobra di djis pa bo sa mi a bini. Anto klaro, si bo ke tin un dress bunita den style, bo tin ku bai Chica Wow aya na Fokkerweg. Ha, aki den pantaya bo ta mira e dress ku nos a ilus, nos a bisti awe ku ta e shimis blou aki, bo ta mira huntu ku e sandaila ey. Ha, Chica Wow tin e dress dan pa abo keda Wow toda una beyesa! I si ta awor aki bo a wak e edishon aki bo por wak e bek riba nos pagina di YouTube of Facebook kòrda subscribe subscribe follow nos riba nos Facebook i ora ku bo subscribe no tene pa bo so bo wak e edishon el a fortalese bo bo a gusta e e informashon Kompartié i asina no un i tur, asina si un i tur por kompartí òf ya, si por kontribuí na kalidat di bida. I mi ta bai mesora ku nos vèrs, bo ta haña esaki den Juan kapítulo dies versíkulo nuebe, lesando for di Vershon Beibel Santu. I e ta bisa asina aki, Ami ta e porta, si un hende drenta dor di mi, E lo ta salbá, i lo drenta i sali i haña yerba bèrdè. Bo a skucha esaki? Dios ta bisa akinan ku ta E ta e porta, E ta e kaminda. Si bo ke solushon pa e situashon ku bo ta den, ha, e kos ku bo ku ta bai bin den bo mente ei, loke sea ku bo ke hasi òf loke sea ku bo tin temor p'e, akinan Jehová ta bisa bo, Dios ta bisa bo ku ta E ta e porta, E ta e kaminda. Keren pa bo tin pas meimei di atversidat, solushon pa kosnan ku bo no ta mira solushon p'e, Dios t'ei einan. Spiritu Santu t'ei pa duna bo e sabiduria, pa duna bo kalidat di bida, pasobra bo ta muchu bendishoná pa bo ta di strès. Claro, pasobra bo ta muchu victorioso pa bo keda víctima di bida. Mi ta laga bo ku e palabranan akí atras i nos a topa na e siguiente edishon di bo programa Chispa Bo Sa.